אליינס דערציילט אויפן טעלעפאן כדי ריטש כ'האב אריין געוואלט איבערפרעגן. זיין ווייב האט נעבעך געדארפט א מח operation געפארן צו רב שייעלע און די עס געקאסט 103 טויזנט דאלער די גרויסע דאקטער און אינשורענס האט נישט געוואלט צאלן ווייל די דאקטער איז נישט אויף זייער group און מ'האט געשיקט צו רב שייעלע מזכיר זיין און האט אריינגעשיקט די פאפירן צו די האבן זיי באצאלט 103 טויזנט דאלער. שפעטער האט די קאמפאני געזאגט ס'איז געווען א mistake, שוין געווען confirmed אז מ'צאלט נישט די case ווייל ס'איז נישט, מ'האט שוין ארויסגעווארפן די file אפילו, צוגעמאכט די file, דאן צאלן מיר עס נישט די operation. און צו סוף האבן זיי עס באצאלט, און נאך 6 חדשים געוואלט איך אביסל צייט, נאך 6 חדשים דארפסטו גיין פאר א re-checkup, נאכאמאל check איך ווי עס וואקסט, עס קומט זיך צוריק די געוויקס לעבן מח, האבן זיי נישט געוואלט צאלן, האט ער געפרעגט האסט דאך למעשה געצאלט, האסט דאך חרטה געהאט, טשעקט זי, און זי זאגט איין מינוט לאמיך טשעקן, זאגט זי, ס'איז זייער אינטערעסאנט, זאגט זי, אבער ס'איז געווען א mistake, אונז צאלן מיר דאס נישט, אונז האבן מיר געגעבן 103 טויזנט דאן האבן מיר באצאלט דעם operation, דאס איז געווען א mistake, די דאקטער איז אזוי מרוגש געווארן נישט געקענט גלייבן א גאר אזעלכע ניסים. זאגט מיר שלומי, איך האב געוואלט מסביר זיין אז א גרויסע צדיק געווען 100 יאר צוריק אין קערעסטיר, און מ'האט מזכיר געווען ביי זיין ציון, נישט געוואוסט גיי לערן פגוע בתנורא. זאגט ער איך האב געלערנט מיטן מיטן אין קאלעדזש אין school medicine school אין קאלעדזש האב איך געלערנט מיט דעם vice president פון Blue Cross פון די קאמפאני, איך גיי אים פרעגן, פארקויף מיר נישט קיין מעשות. call ט אן דעם vice president Blue Cross און ער זאגט אים נישטא אזא זאך ביי אונז, איינמאל מ'האט גע close ט די case, נישטא קיין שום מקום ס'זאל קענען ווערן קיין mistake מ'זאל עס קענען צאלן, ס'איז שוין די case איז שוין נישט, די file איז שוין נישט אפן, ס'איז אזוי ווי ביסט נישט קיין customer, מ'האט שוין ארויסגעווארפן דעם case, מ'איז שוין נישט דן, נישטא אזא זאך אז די קאמפיוטער קען ארויסשפייען א טעות מ'זאל עס צאלן, דאס איז א נס. איז שוין דאקטער אזוי מרוגש געווארן, האט שוין געזען זיכער געמאכט א checkup זיי האבן נאך געצאלט, האט שוין געמאכט א שמיי דריי, האט ער זיי געגעבן דרייט מיט די פאפירן אז מ'זאל עס צאלן, אזוי מרוגש, א אפענע נס. אויך געווען די סכום 103 טויזנט דאלער, איז אויך 103 טויזנט דאלער. און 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 דער אייבערשטער וויל זכרו נפלאותיו אשר עשה, דאס אשר וויל זכרו נפלאותיו אשר עשה וועלט, וועגן דעם האט דער אייבערשטער געמאכט די אלע ניסים, ער וויל מ'זאל רעדן דערפון. דער רבי פלעגט זאגן, פארוואס ווילסטו איך די אלע מופתים, מ'זאל זען ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט, מ'זאל זען ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט. געווען אין קערעסטיר ביי רב שייעלע. אויפן וועג די travel agents היינט ווייסן שוין אז מ'וויל כאפן customer דארף מען אריין אין קערעסטיר אויך, דער עולם דארף עמך ישראל צו זוכן פרנסה, דער עולם דארף פרנסה. ממילא האט מען נישט אמאל אז געפאלן פארט מען געפארן straight קיין א straight אויף קראקא, straight אויף צאנז, אויף ריישא, איך מיין אויף ריישא, אויף ווארשא, אויף פוילן. so יעצט האב איך געזען ווי מיין נסיעה איז אויך געמאכט קיין בודאפעסט, פון בודאפעסט האט מען געפארן קיין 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 קערעסטיר, פון דארט האט מען געפארן ווייטער אויף פוילן, ארויף אריינצו. ממילא איז זענען מיר געווען ביי רב שייעלע, און איך האב שוין אזא מנהג, איך ווייס שוין ביי רב שייעלע איז דארט גיסט זיך ישועות און רפואות ממש, איך האב שוין אזא מנהג האב איך געמאכט די לעצטע פאר מאל געווען אין קערעסטיר, איך גיי צו צו די אידן וואס ארבעטן נאך אין רב שייעלע'ס הויז, ביי די רבינ'ס די קעכער, די manager, און איך פרעג זיי אלץ, אפשר ווייסט עטץ עפעס א מעשה מיטגעהאלטן, על פי רוב ענטפערן זיי הייליג מעשה, איך האלט דאך דא מיט יעדן טאג אזוי, א איד קומט דאך אראפ עסן, און מ'גייט צום ציון, קומט מען דאך אראפ צו רב שייעלע'ס הויז, איז ביי רב שייעלע'ס הויז, און מ'שמועסט שוין צוויי דריי אידן, איינער פארציילט איר, פארציילט וואס ער איז געקומען, און אזוי איז ער געקומען, קומט כסדר אויס צו הערן די אידן וואס ווערן דא געהאלפן, ווייל מ'שמועסט דאך דארט אזוי, און קומט אריין דער סערווירער און ברענגט זיי צו עסן, און האלט ער מיט דעם שמועס, און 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 אזוי קומט כסדר אויס, פרעג איך זיי אלץ, זאגן זיי מיר אלץ אזויפיל מעשות. אז ווי הייב איך אן, זאג איך זאל זאג מיר איין מעשה. בין איך דארט געווען מאנטאג פרשת מאנטאג פרשת יעדע וואך מאנטאג מאנטאג פרשת ויקהל פקודי געווען א א כ' אדר ביינאכט מאנטאג נאכט זענען מיר געווען אין ליזענסק מאנטאג פארטאגס זענען מיר געווען אין ליזענסק און מיילעך און מאנטאג זענען מיר געווען אין קערעסטיר. שטעל איך אפ ר' הערשל ראטה פון בני ברק. וואס ער איז דארט דער משגיח אין קאך ביי די רבינ'ס ביי ר' שייעלע'ס הויז, און איך פרעג אים עפעס א מעשה, עפעס א מעשה, ער זאגט מיר אלץ ער האט געלערנט ביי מיין זיידן ר' מענדל איינציג נאך וועם איך הייס, ער האט געלערנט ביי מיין זיידן האט ער האט ער האט ער האט ער ר' שייעלע ער איז נאך געפארן צו ר' שייעלע, נאך געפארן מיין זיידע האט געהאט נאכאמאל געפארן צו ר' שייעלע, די אידן ווילן אים נישט גלייבן ער האט געהאט א. אז ער איז נאך געפארן, זיך געהאט מלמד און געפארן צו רבי שייעלע, קוקט עס עפעס א צדיק פון 42, נאך נישטא קיין הונדערט יאר פון אונזער וועג. שוין, שטעל איך אפ רבי הערשל, פרעג איך אים עפעס א מעשה, רבי הערשל, איך האב אזויפיל מעשות הער איך צוזאם, זאג איך אים, זאג מיר איין מעשה, האט מיר פריער געקומען א טעלעפאן call, היינט מאנטאג, מען האט פון מאנטאג געגאנגען, פריער געקומען א טעלעפאן call, א איד האט געקאלט, האט היינט געמאכט א ברית, וואס איז די מעשה, דער איד איז דא געווען, דא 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 א manager, אבא גרינבוים הייסט ער, ער פירט, א אינגערמאן פון אנטווערפן דאכט זיך מיר, ער פירט דארטן. ער פירט דאס הויז די manager דארט ביי רובין ביי רב שייעלע'ס הויז, און דא געווען פאר יאר א איד האט 8 יאר נאך די חתונה וואס ער האט געווארט אויף קינדער, ער איז דא געווען פאר יאר ג' אייר ביי די יארצייט, דער איד האט היינט געפילט אויף וויכטיג היינט האט אריינגעקאלט אבא גרינבוים איך האב היינט געמאכט א ברית, עס איז שוין אביסל א שפעטער ברית די קינד איז שוין געבוירן צוויי דריי וואכן פריער. דאס הייסט אז דאס קינד איז געבוירן אנפאנג אדר, 10 חדשים נאך 10 חדשים נאך ג' אייר, איז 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 האט ער געקאלט אויף מאכן, האט געמאכט ארויס איין מעשה, צווייטע מעשה זאגט ער מיר, א געלט מעשה, אפשר האט חלילה האט א געלט מעשה נישט געווען זיין פרנסה, דא געווען דעם זאת חנוכה זאגט ער, א איד, איך מיין פון ארץ ישראל אויב איך געדענק גוט, א איד הייסט ר' דוד גראס, דער ר' דוד גראס איז געווען זאת חנוכה דא אין קערעסטיר און ער האט געזאגט תהלים. ער האט באמערקט אויפן ציון אז צווישן די קוויטלעך א גרויסע bill, א bill פון 43 טויזנט דאלער, א איד האט אראפגעלייגט זיין bill, ער זאגט איך מיין זאגט ער ס'איז פאר ביטוח, ביטוח הייסט insurance, איך געדענק פונקטליך. ער איז געווען א שולדיגער, א ציארגיע, א insurance bill, אזוי זאגט ער, מיינט געווען א insurance זאך, 43 טויזנט דאלער, און דער איד האט אראפגעלייגט זיין bill ביי רבי שייעלע, האט צוגעשריבן, רבי שייעלע איך קען נישט באצאלן, איך קען נישט באצאלן ווען איך האב גרויסע צרות, און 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 איך דארף א ישועה. דער דוד גראס האט באמערקט דעם קוויטל, באמערקט דעם bill. און דער איד, דער דוד גראס איז געשטאנען ביים ציון, ער האט געזאגט תהלים, זאגנדיג תהלים זעט זיך קומט אריין א מאדערנע איד, אה, נישט קיין ממש א היימישע, אן א בארד, און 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 שוין, איז דער איד קומט אריין א מאדערנע איד, אבער דער מאדערנע איד האט טאקע נישט געהאט קיין בארד, און טאקע יא געהאט געלט זעט אויס, קומט אריין א מאדערנע איד, און אבער דער דוד גראס באמערקט דער דער איד האט אויך באמערקט דעם קוויטל, זעט אויס געווען א גרויסן א גרויסן א גרויסן bill, ער קוקט עס אן, ער זעט ווי דער איד גייט צו צום ווייבער שול, דארט איז דא לעבן די אוהל איז דא די שטיבל פאר די פרויען, ער רופט צו זיין ווייב, און ער ווייזט איר דעם bill, און ער פרעגט איר אפשר זאל מיר אונז זיין די שליחים פון רבי שייעלע צו באצאלן פאר דעם איד, זאגט זי יא, חפץ לב, און זעט ער ווי דער איד call ט אריין דעם, אויף די bill האט מען געקענט זען די קאמפאני, די אימעיל, די אלעס, די די טעלעפאן נומבער, ער call ט אריין דארט אין אוהל, איך וויל באצאלן דעם און דעם bill פון דעם און דעם מענטש, ער געט זיין credit card, גע swipe ט 43 טויזנט דאלער, האט ער מיטגעהאלטן מיט זיינע אויגן ווי א איד האט מסכים אראפגעלייגט א bill און ר' שייעלע האט עס באצאלט. זאגט נאך א צווייטער, ס'איז א מופת ר' שייעלע, ס'איז מי כעמך ישראל, איך מיין אוודאי מי כעמך ישראל, ס'איז א מופת אין כלל ישראל, ס'איז א מופת כי מי גוי גדול אשר לו אלקים ישראל קדושים דא ונתנו, אבער ס'איז אז ר' שייעלע זאל צאמשטעלן, זאל פונקט אנקומען און פונקט זען, ר' שייעלע אליינס פלעג אלץ זאגן, איך טייל דיין געלט, טייל דיך נישט מיין געלט, איך טייל דיך יענעמ'ס געלט פאר זיך פאר די משפחה, האט ער געקארגט, האט ער נישט געלט, ס'איז דאך נישט מיין געלט. אלעס האב איך געטיילט פאר אידן. א איד זאגט מיר רבי שייע בן רבי משה האט צייט א איד איז געווען ער געווען אין א אינגערמאן האב איך נישט געזען איז געווען אין אין שפיטאל ס'איז געקומען געווען אין emergency room ס'איז געווען נענטער צו שבת א צוויי ברידער די בחורים זענען געווען מיט אים ס'איז געקומען נענטער צו שבת האט ער געזאגט רבונו של עולם נעם מיך ארויס אויך אויף שבת זאל איך שוין האבן א private room איך וויל נישט זיין שבת אין א שבת אין emergency room ממש פארן זמן האט מען געגעבן א private room זיין ברודער איז צוגרייט א שבת געוואלט גיין דארט איז דא א family room מען קען זיך צוזאמקומען און דארט דארט אויך פראווען די סעודה. קיצור קומט זיך עפעס א נס האט ער געזען הייבט זיך אויף און שיקט די guards שיקט דריי גרויסע guards א גרויסער שחור מען קען נישט דא זיין visitors נאך ניין ביינאכט ס'איז שבת כ'האב זיי מסביר געווען ס'איז שבת ווי זאלן זיי יעצט גיין זיי פארקוקן אסאך מאל און זיי פארלייגן זיך הייבט אן טענה'ן זאגט זאגט מיר דער חולק מיט דער patient וואס ליינט צייט זאג איך אים שייע בן משה האט געזאגט א גוי פרעגט אויב איך זאל זיך בייגן אדער זיך לייגן וואט וואט האסטו געזאגט שייע בן משה האט געזאגט און יעדער האט געטענה'ט יעדעס גייסט ארויס איז נישט דא נאך ניין ביינאכט און יעדעס מאל וואס איך האב אים געזאגט איז ער אזוי נערוועז געווארן דער שכן ער זאגט וואס וואט איז דער פרעזידענט ביידן זיך בייגן אדער לייגן פרעזידענט ביידן זאג איך רבי שייע ניין שטאנען רבי שייע בן משה האט געזאגט אז וואס איז נישט דארף זיך אדער זיך בייגן אדער זיך אדער זיך לייגן און סוף איז געווען איך בין ארויסגעגאנגען כ'האב געלאזט מיינע ברידער זיך טענה'ן מיט זיי ער האט זיך געבראכן האט אונז דארט געלאזט עסן זאגט מיר דער דער patient אז זיין ברודער האט אים פארציילט אז דער גוי האט אים נאכדעם געפרעגט טו מיר א טובה זאג מיר וואס דיין ברודער האט דארט געזאגט, יעדעס מאל ער האט געזאגט די statement האב איך געשפירט ווי איך ווער, איך גיי פייגערן, איך גיי שטארבן. זאגט ער די נאכט האט מען, פאריגע נאכט האט מען געשאסן דא א police דא ערגעץ אין ווייס לעבן די שפיטאל צו אין די שפיטאל כ'ווייס נישט, און יעדעס מאל ער האט געזאגט די ווארט, די statement האב איך געשפירט די זעלבע זאך קען געשען צו מיר. וואס האט ער געזאגט? וואס האט ער געזאגט? דער ברודער האט האט נישט געוואלט דעם גוי זאגן, האט ער געפרעגט גוי, ניין, ער האט נאר געזאגט ווי הונגעריג ער איז, איך ווייס נישט וואס, יעדעס מאל ער האט עס געזאגט האט מיך עס האט מיר געכאפט א פחד. פלא פלאות, מען דערמאנט א נאמען פון א צדיק, און עס האט א כח נצחי, וואס פארשטייען מיר אונז, כח הצדיקים, אבער מיט דעם וואס אונז גלייבען אונז, דאס איז די פלא, איז נעמען דאך פשוט'ע אידן, מיט דעם וואס אונז גלייבען אין צדיקים האבן מיר אונז א שייכות און א קשר. מען זעט אזעלכע ישועות רפואות למעלה מדרך הטבע, זאל דער אייבערשטער העלפן זכותים הגדול יגן עלינו ועל כל ישראל. פליגער לעבן מיר איז געזיצן א בעלזער דיין פון בארא פארק ר' פנחס בנעט, און מיר זענען אזוי נאנט געווארן, האבן מיר געהערט פון אים אסאך גוטע מעשות, ער געבט גאר א חשוב'ע איד קוקט ער אויס, גאר א איידעלער איד, און שוין, אפאר אינגעלייט לעבן זיך און מיר האבן גערעדט, שוין, מ'זיצט אויפן פליגער אזויפיל שעה'ן, האט מיר אנגעהויבן פארציילן מעשות פון רבי שייעלע, דערציילט ער מיר עטליכע מעשות האט ער מיר פארציילט, איך האב מיר אנגעצייכנט, איין מעשה האט ער מיר דערציילט איבער די דיין אביהודה, זאגט ער מיר, ער האט געהאט א א א די רעגירונג האט אים עפעס פארגעהאלטן וועגן איינע פון די פראגראמען, איינע פון די פראגראמען, איך ווייס נישט אויב וועגן Section 8 צו food stamps, Medicare, אז זיי האבן פירגעהאלטן ער האט עפעס א געוויסע געלט נישט איינגעגעבן, זיי זעהן זיין טאכטער האט עפעס פארדינט 5000 דאלער, און ער האט עס נישט איינגעגעבן, ער האט איינגעגעבן וואס ער פארדינט, ער האט עפעס נישט איינגעגעבן וואס זי האט פארדינט, האבן זיי גענומען איבער זיינע ביינער, זייער טאכטער וואוינט דאך ביי דיר, און זי פארדינט, האסט נישט איינגעגעבן, האט אנגעהויבן צו מאכן א ויצעקו, און איך זאג איך האב מיך זייער דערשראקן, איך קען מיך דאך נישט אויס מיט די געזעצן, איך ווייס נישט, איך בין געגאנגען פרעגן די מענטשן וואס קענען זיך אויס, האבן זיי געזאגט מען גייט דיך נישט לייגן אין תפיסה, זיי גייען דיך נישט לייגן אין תפיסה, אבער זיי האבן ליב גוט צו דערשרעקן, למען ישמעו ויראו, עס זאל פארגיין די אפעטיט, האבן זיי ליב גוט גוט אנצושרעקן, דא קומען מיט שרעק, זיכער איך האב נישט געהאט קיין כח דערצו, איך האב כח ווער, שוין, איך האב געהאט אן appointment היינט צופרי 9:30 דארף איך אראפפארן קיין מאנהעטן אין אפיס דארטן, האלב צען דארף איך דארט זיין, און שוין, וואס האב איך געטון, איך צינד לעכט לערן איך פשעי ברוך משה זאל מיר שטיין צו די האנט, משה טובל איך טובל מיך יעדן טאג זאגט דער פשעי ברוך משה, אבער יעצט האב איך שוין מוסיף געווען, און אויפן וועג, אויפן וועג צו קיין מאנהעטן האב איך מיט מיטגענומען א תהלים מיט א משניות, איך האב געזאגט תהלים אין פשעי ברוך משה, איך האב געלערנט משניות אין פשעי ברוך משה, זאל מיר שטיין צו די האנט, איך ווייס דאך נישט וואס דא גייט זיין. איך קום אן, איך ווארט דארט אין waiting room מיט מיין משניות, מיט מיין תהלים, פשעי ברוך משה, און און איך און איך און מען רופט מיך נישט אריין, איך זע עס רוקט זיך די line, איך זע מענטשן אנקומען אסאך נאך מיר, רופט מען שוין אריין און מען רופט זיי, און ווי מיך האט מען דא זיצן, איך גיי איך צו צו איינגעשטעלטן, וואס איז די מעשה אז איך זיץ דא אזוי, און יעדער גייט אריין, זאגט ער, אבער דיין case worker איז נשמה נאכנישט אנגעקומען היינט, דער וואס דארף care נעמען פון דיר, ווערט זיך היינט פארשפעטיגט און נאכנישט דא, ממילא ווארט מען, פרעגט ער, נו ווי לאנג דארף איך אזוי ווארטן אויף אים נאך, זאגט ער ווארט נאך א שעה, ווארט מסתמא אנקומען, ווארט נאך איין שעה, נאך נאך איין שעה, און איך אזוי וועט ער ווייטער זיצן פון תהלים מיט משניות נאך א שעה, און איך יענער קומט, גיי איך צו צו דעם, האסט דאך געזאגט ווארט נאר א שעה, okay לאמיך call ן יענעם, לאמיר זען וואס טוט זיך מיט יענעם. גייט דער איינגעשטעלטער דער גוי און ער call ט אן יענעם, און זאגט ער דער און דער און די נעט איז דא און ער ווארט אויף דיר, אוי טאקע ער ווארט דאך אויף מיר וועגן מיר ווארט שוין אזויפיל שעה'ן, okay ווייסטו פיל אים די papers אין מיין נאמען, געב מיר נעם די זיגל ער זאל זיגלען ס'איז גוט ער קען גיין ס'איז אים אלעס מסודר ער קען גיין, האב איך געהאט אזוי. פטור געווארן פון ר' משה. צווייטע מעשה ציילט ער מיר, זאגט ער האט א פון אמאל געפארן צו רב שייעלע צו די יארצייט, ער איז געפארן צו רב שייעלע, האט אים א איד געבעטן, די דיין, די דיין פארט יעצט קיין קערעסטיר, יא זאגט ער איך וועל דיך נעמען צום airport. אויפן וועג צום airport האט אים דער איד געזאגט אז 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 צוויי זאכן בעט איך זאל מתפלל זיין, איינס מיט אים מ'טרעפט אים מיט עפעס גוט, מ'מאכט אים test ס לא עלינו דעם דעם איד, מ'מאכט אים test און וואס מ'ווייסט נאך נישט צו ס'איז יא די מחלה צו ס'איז נישט די מחלה, מ'ווייסט דאך אויף צוריקקומען די test. זיי מתפלל ביי רבי שייעלע פאר מיר, און צווייטנס זיין איידעם איז א זיין איידעם איז א איז א insurance agent, האט אים עפעס געכאפט ביי א דריידל, האט ער מסביר געווען דעם דריידל, נישט קיין חילוק פונקטליך, איך בין נישט אזא ב איך ליג נישט אזוי אין ביזנעס, insurance ביזנעס, איך זאל פארשטיין פונקטליך וואס די מעשה איז, עפעס גייט עס די ערשטע יאר, די צווייטע יאר premiums, עפעס האט ער נישט איינגעגעבן, און און. און מען האט אים יעצט געכאפט מיט די מעשה און און צו קענען עס איז א געפערליכע עוולה הייסט עס ביי זיי און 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 קיצור ס'זאל נישט אנקומען צו נישט אנקומען תפיסה זאל נישט אנקומען איז זיי מסכים מיין איידעם אויך אויף שאלה שוין איך האב מסכים געווען די צוויי זאכן איך האב מתפלל געווען און צוריק געקומען איז קודם זאגט מיר די call ט מיך נאך א וואך אז די test איז צוריק געקומען נישט קודם געווען איידעם קודם האט call ט די איידעם אז זי גייט נישט גיין צו די state, ס'וועט נאר נאר די קאמפאני אליינס וועט קעיר נעמען שוין, תפיסה איז נישט קיין פראבלעם, מ'דארף נישט קיין criminal זאך, דאס העכסטנס קען זיין מ'גייט אים צונעמען די license, שוין דאס איז שוין א האלבע ישועה, שפעטער האט ער צוריק גע call ט נאך אפאר נאך א וואך צוויי אז עס איז אויך דורך געגאנגען מ'באקומט צוריק די license, אלעס איז דורך געגאנגען ממש נמתק געווארן אינגאנצן, נאכדעם האט ער גע call ט אז זיין test זענען צוריק געקומען אלעס איז מסודר, צו קודם איז געווען test אלעס איז שוין געהאט די צוויי ישועות. זכות יגן עלינו כל ישראל, כ'פארצייל איך פארצייכן די אלע מעשות, זכות רבי שייע בן משה זיין רפואה איז פאר אלע אידן אין די גאנצע וועלט, זיי זיך מקשר מיט רבי שייעלע און. אבער איינער דערציילט אז א אינגערמאן בחור האט מיר דערציילט ביי די נסיעה וואס איז געווען מיט זיין טאטע, איך קען נישט זאגן דעם נאמען פון בעל העובדא, איך גלייב נישט ער איז מסכים זאגן דעם נאמען אבער איך קען דעם איד, דער איד איז א איד אין וויליאמסבורג, א תלמיד חכם און א ערנסטער איד, א חשוב'ער איד. טאטע דער בחור אזוי זאגט ער מיין זאגט ער זאגט ער זאגט ער אזוי מיין טאטע גייט א מעשה זאגט ער אזוי מיין ס'איז געווען געוויסט רבי אברהם דארט אין קערעסטיר אין אוהעל ליגט רבי שייעלע קערעסטירער זון אויך דאס איז אמאל געווען רבי אברהמעלע קערעסטירער רבי שייעלע זון רבי אברהמעלע האט געלעבט איין יאר איז ער געווען רבי איין יאר לענגער ווי רבי שייעלע. דאס איז א מעשה פלא, ס'איז געווען א מעשה פון ר' מרדכי'לע נאדווערנער, שייעלע איז געווען זיין ער האט זיך אסאך געלייגט ביי ר' מרדכי'לע נאדווערנער, ר' מרדכי'לע נאדווערנער האט געוואוינט א שטיק צייט אין קערעסטיר, און. האט ער מגאון שטערן אינטערעסירט, רבי שייעלע פלעגט זאגן אז די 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 גרויסקייט פון הכנסת אורחים איז אריין און מיר געבן צו עסן פאר אידן האט ער זיך געלערנט פון ר' מרדכי'לע נאדווערנער, אזוי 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 האב איך געזען געברענגט, רבי שייעלע פלעגט צו זאגן, על כל פנים, רבי שייעלע איז געווען נאנט צו ר' מרדכי'לע נאדווערנער, איז געווען אז רבי שייעלע האט אליין געליטן, עטליכע קינדער זענען אוועק בחייו, אינגע קינדער, קליינע קינדער, די קינדער האבן זיך נעבעך נישט געהאלטן ביי אים, געווען זייער צובראכן. איז ר' שייעלע'ס רעבעצן האט אמאל געוויינט פאר ר' מרדכי'לע נאדווערנער אז אונז וויל מיר האבן א קדיש, אונז האמיר שוין קדיש, אונז וויל מיר האבן א קדיש. איז איז געווען רבי אברהמ'עלע איז געווען א קינד אבער געדענק גוט רבי אברהם קערעסטירער ר' שייעלע'ס זון איז געווען קראנק, וויל מיר האבן א קדיש. האט ער געזאגט ער וועט האבן א קדיש, האט ער אנגעוויצערט זיך סוף האט ער אנגעהויבן צו האבן א קדיש. רבי אברהמ'ל האט געהאט א רפואה שלימה, כאטש ער איז געווען א שוואכער מענטש האט מרחיב געווען, ער האט געלעבט פונקט א יאר נאך רבי שייעלע, ער האט נאך געענדיגט זאגן קדיש נאך רבי שייעלע און ער איז אוועק, האט א יאר געזאגט קדיש און ער איז אוועק, איין יאר איז ער געווען רבי, אביסל ווייניגער א יאר. איז זיין יארצייט איז חי אדר, זאגט מיר דער בחור אזוי, מיין טאטע איז געפארן אויף א נסיעה אויף כ"א אדר, און חי אדר איז מען געווען אין קערעסטיר ביי ר' אברהם, איז ער געווען, זאגט ער אזוי, מיין מאמע, זאגט מיר דער בחור, מיין מאמע, דאס הייסט, מיין מאמע פלעג האט זיך אסאך אפגעגעבן, ר' אברהם קערעסטירער האט געהאט א טאכטער, די קערעסטירער רעבעצין פון מיאמי, ווער ס'געדענקט, ווער ס'ווייסט, איז געווען ר' אברהם קערעסטירער א טאכטער א זקנה מופלגת, זי האט געלעבט אין די ניינציגער יארן. איז שוין געווען אסאך גאר אויף די עלטער, און און אידן פלעגן נעמען ברכות ביי איר, אידן פלעגן זיך אנווינטשן ביי איר, געווען א טאכטער, זי האט נאך געקענט רב שייעלע, גוט געדענקט רב שייעלע, און זי איז אויפגעוואקסן, אויפגעוואקסן ביי רב שייעלע, בית אברהם און קערעסטיר הויף איז זי אויפגעוואקסן, איז אליינס געווען א אשה חשובה. די רעבעצין מלכה זי ליגט דא אין קרית יואל, איז זאגט מיר דער בחור אז מיין מאמע אין מיאמי פלעגט זיך אסאך אפגעבן מיט איר, מיט די רעבעצין קערעסטירער רעבעצין, זי פלעגט איר העלפן, באגלייטן, וויזיטן, געווען אסאך גענוי, אסאך, זאגט מיר דער בחור זי האט א שוועסטער האט חתונה געהאט, זי האט שוין געהאט קיין קינדער עטליכע יאר. כ'מיין למעשה אמת ומעשה איך קען נישט, דער בחור איז מהימן, זיין טאטע איז א איש נאמן, א חשוב'ע איד, זאגט מיר ער האט שוין קיין קינדער עטליכע יאר, מיין טאטע איז געווען דארט אין קערעסטיר האט ער מסכים געווען זיך פאר ר' שייעלע פאר ר' אברהמ'לע זאגט ער מיין ווייב פלעג אסאך העלפן ענקער טאכטער, דאס הייסט די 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 קערעסטיר רעבעצין פון מיאמי. מיין ווייב פלעג אסאך העלפן ענקער טאכטער, יעצט בעט איך ענק ער זאל העלפן מיין טאכטער, זי האט נישט קיין קינדער, ער זאל העלפן מיין טאכטער, ביטע בשאלה, בין איך מספיק געווען. איז אהיים געקומען, נאך כפל הפודה ווערט זיך נענטער צו פסח, האט פסח געמאכט דעם ספרים שאנק, פסח געמאכט די ספרים, פאלט ארויס פון צווישן די ספרים זעט ער א קמיע, שטייט דארט קמיע מהרב הקדוש רבי שייע מקערעסטיר ל פאר הכרות און פאר מקשה לילות. קמיע פון רבי שייע פאר גאר. ער ברעכט זיך קאפ, ער האט קיינמאל געדענקט צו האבן אזא קמיע. געדענקט נישט צו האבן אזא קמיע. פאר הכרות פון מקשה לילה און דעם קמיע פון רבי שייע קען זיך נישט דערמאנען. ס'איז ארויסגעגאנגען שוין למעשה האט א טאכטער האט שוין קינדער צו געבן פאר זיין טאכטער. און זאל געהאלפן ווערן. וואס הייסט איז זי געהאלפן געווארן די טאכטער? צום יאר האט זי געהאט א קינד. זאגט מיר דער בחור מיין שוועסטער האט געהאלפן מיט קינדער דעמאלטס. שפעטער האט מיין טאטע געוואלט נוצן פאר נאך איינעם נאך עפעס א קרוב אין די משפחה. און ער גייט צוריק קוקן אין דעם לעדל ווי ער האט עס אוועקגעלייגט ס'איז נישט דא די קמיע נישט דא די קמיע איז פארשווינדן געווארן. ממש מעשה שהיה, זאגט מיין טאטע, אזוי זאגט מיר דער בחור, מיין טאטע פארשטייט פארשעמט זיך שעמט זיך צו פארציילן די מעשה, מ'דארף זאגן זאל בעל דמיון, אבער מעשה שהיה כך היה. שייעלע האט אים אריינגעווארפן א קמיע ער זאל געהאלפן ווערן, האט אים געזאגט כ'האב געהאלפן דיין טאכטער, כלפי מה הדברים אמורים? ווייל פריער געשמועסט דארף מען אויסהערן די נקודה, כ'מיין נישט יעצט צו זאגן יעדער זאל פארן אויף צו קערעסטיר, מ'קען געהאלפן ווערן איבעראל, דער אייבערשטער איז איבעראל, ס'מיינט נאר צו זאגן אז די צדיקים באגלייטן אונז, זעמיר נישט אליינס, א איד איז קיינמאל נישט אליינס, די מדרש דערציילט אז ס'איז געווען א שיף איז אנגעקומען צו עפעס א אינזל, קיינער האט נישט געקענט די לאנד, יעדער האט מורא געהאט ארויסצוגיין איינקויפן, קיינער קען זיך נישט אויס, אבער ס'איז געווען א איד אויפן שיף, האבן זיי געזאגט די איד זאל גיין איינקויפן עפעס צו עסן, מ'פארט דאך אויפן ים, האט די איד געפרעגט איך בין דאך א פרעמדער פונקט ווי ענק, האבן זיי גוים געזאגט א איד איז אליינס? א איד איז קיינמאל נישט פרעמד, א איד איז קיינמאל נישט אליינס, א איד ווי ער גייט האט ער דעם אייבערשטן מיט זיך, אזוי האבן אים גוים געזאגט, ס'איז א לשון המדרש, דאס דארף מען נישט אריינבאקן, פאר דעם רעדן מיר דערפון נאכאמאל און נאכאמאל. אוי ס'איז דא.